Oro kuno chemical bithi rok derna nang o jara khaima jago haino hasimir khane thango so hello bab so norok dragon fruit no dam dam rui paijao na norok tai paijana nanglak nogono kaichari iko nainadi ani taku khoroksa kono mote khe dragon fruit thaisa paichamani o thaisa paichamani tabuk nainadi bini rok busuk bangi tongkha thaisa paichamani 50 days ni pore iko nainadi busuk kahama kahama dragon plant basa achai tongbaikha so norok bo nogo thaisa no paichadi tei o thaisa ni no bagan snamdi norok judi no seeding process baike khai obo naina muchungke comment khaisari norok no first ula seeding process khai phunuknani bagi chaitoknai Ponjas din nango asuk torna ni buzuli ni sime gen nang jat pai chawi da buzuli ni khai iko ba ken norok dong thang ken norok pai chawi nai buzuli magna ta khai di iko ba ken iko chara roi nai iko korma korma thang na la kahma kahma iko nungui manana omta koi mas sangkha 3 মাস 3 mas ba iko kos korma ke bota orange singte se replace khainai ordo kurungmang tongkha ke orange singte se polybag danai iko bo polybag dai tongo ken norok nungui manana yang iko bini kabangma iko obai polybag bo tewaisa dragon fruit no bo charge khainai ke tai oro kuno chemical bithi rok derna nang o jara khaima jago haino hasimir khane thango